Венехь тӀелатар динчу оршотан сарахь, буса а хилларг хӀун ду ца хууш, зуламан бахьанах ца кхеташ, сингаттамехь яра ерриг а Австрин юкъаралла. Массарел а дукха буй те аьлла, синтем байна хан яьккхира цигарчу нохчаша. Шайн къомах схьаваьллачу стага кху деношкахь Парижехь дина зулам шаьш иштта а хала ловш хиларе терра. Амма билгалдаьлла, Венехь герз детташ нах байинарг нохчех вацара. Иза Къилбаседа Македонера схьаваьлла Фейзулай Куйтим ву. Венехь иккхинчу зуламан хьокъехь нохчийн диаспорин цӀарах кадам бина Европерчу нохчийн ассамблейно. И ирча зулам емал до оха доггах. Цунна бух диллина бахьана муха а делахь а, бехке милла а велахь а, и тайпа тӀелатар бертахь а, вовшех дуьззина кхеташ а дехачу вай массарна а дуьхьал дина зулам ду. Бац динехь гӀело ярна а, цабезамна а меттиг. Оцу сакхташца къийса а деза низам ерриг а шогаллица, боху дӀахьедарехь. Сатирик Шарли Эбдо журнал Нохчийчуьрчу «Вести Республики» газето ехкина карикатураш шен контентера дӀаяьхна Инстаграмо. Социал машан администрацино иза доьзна газето юкъараллера низамаш дохорца. Шарли Эбдо, ДАИШ-е тӀемалой цхьамогӀар бохучу вастехь ехкина яра и карикатураш. Американ социал машанаш шалха стандарташ лелош хилар гойту тоьшалла ду карикатураш дӀаяхар аьлла хета Нохчийчоьнан зорбанан министрна Дудаев Ахьмадна. Цхьаболчу хаамийн гӀирсашна дерриг а мегаш нисло Делах теша миллиард нах сийсазбан а тӀехь. Ткъа тхан гӀирсана, масала, оьздангаллин гурашкахь аьлларг даржо ца мегаш нисло, дӀахьедина Дудаевс. Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташкахь кхаьжнаш багарбен мур бу боьдуш карарчу хенахь. Харжамаш чекхбевлла селхана, амма 100 миллион герга нах, харжамхойх дукхахболчара хенал хьалха тесна кхаьжнаш. Президент дарж къовсуш ву республиканхо Трамп Дональд, демократ Байден Джо. Associated Press агенталло бахарехь, толам гайтина Байдена 18 штатехь, шайна юкъахь Калифорни, Колумби кӀошт йолуш, 223 кхаж. Ткъа Трампехьа 22 штатехь бу нах, царна юкъахь Техас, Огайо, Флорида штаташ йолуш, 210 кхаж. Байдена а, Трампа а ша-ша тоьлуш хиларх лаьцна къамелаш до кху муьрехь. Толам а баьккхина, президент дарж карадерзо оьшу кандидатана харжам къасторхошкара 270 кхаж. Наха дукха кхаьжнаш почтехула дӀахьовсийна хиларе терра, уьш багарбан оьшур ду масех де. Прогнозаша бахарехь, цкъа а ца хиллий те аьлла дукха америкахой бу кху харжамашкахь дакъа лоцуш.